Kameh, nan ndak baiyo badunsanak, bapakek basudaro, manunggu minta sabanta. Apo? Yo. Yo. Laluan pemuda. Yo, Ketua. Oh, yo, nan maimbau. Yo. Sagalo urang pemuda nan duduak di mudiak. Yo. Baru kodek tadi, ambo kadatangan dari pangka. Info dari awal tadi, lakuan ditinjau ka lamai basiki. Yo. Kok ilang tantu rimbuang, kok anyuik tantu muaro. Lai satingkek lai tanpa sakinah kato. Sabalun datang ka disabuik, indak ka dibacokan, iyo nak dibawakan terakhir nan di muka kiri kalian. Bana. Mau ko tampannyo diunjamkan, lucu dan dulu ditekukkan, kapalo satu disusun dari satu diangkek, sambah manyambah namakan. Iyo. Sinan kato lalaluan. Batantu nan untuang di pangka. Kok murah tapi nan lai, maha tapi nan indak, samaso lai batitimbun, samaso indak tamakan. Yo, kabuah paneh buah tanjuang dalam daulatan sungai rotan. Angek paneh buliah balinggo ka suka ka majan rotan. Iyo. Itu. Tantang tanah, tantang sakinah kato. Samo-samo kito pakian. Lantaran jan tangan lewat sambah. Kito sandangkan nan gadang, kito gantuangkan nan tinggi. Kandak buliah kito balaku. Iyo. Kan gitu bunyi tadi. Iyo, Ketua. Badek ambo, kok paiak tu baluah, baluan. Manih tu baluah. Takana di ati, nan ndak baiyo badunsanak, bakeh basudaro. Nan bintang lah manunggu. Banyak lai kini, kok satu kato ka manurun, rundiang ka mambulang, iyo pemuda mambulang ka bakeh pangka, nan dek kami di siko pa lah samo dalam ah. Nah. Sampai, Ketua? Sampai. Ketua. Yo, bana. Sungguah pun ambo sorang tasabuik namo, taimbau gala. Yo. Sipek e sagalo pemuda-pemudi desa Kampuang Apa. Yo. Bawa bakia bamulai basudah. Yo. Tempo di awai tadi. Yo. Ketua pemuda kadatang rundiang dari pangka. Yo. Alah buah parundiangannyo. Yo. Tantang lakuang batinjau ka lamai ka basigi. Yo, bana. Kok ilang e lah tahu rimbonyo. Yo. Anyuik e lah tahu muaronyo. Yo. Naiak satingkek lai. Tantang sitinah kato. Yo. Sabalun kato ka disabuik, rundiang ka dibaco. Yo. Yo dibawo naiak e taratik bamujilih. Bapiia bakarenah, balelo bakakobeh, baadaik babicaro. Yo. Mau po tampannyo. Diujamkan lutuik nan duo. Ditakuakan kapalo nan satu. Disusun jari nan 10, diangkek tangan, dilewah sambah, sambah manyambah namokannyo. Yo. Di sinan kato dilaluan. Nah. Banyak lai kini. Kok murah tampek nan lai, maha tampek nan indak. Samaso lai batimbun-timbun, lai indak mako bakandak. Basuo juo undang ketua rumah. Yo, bana. Kampuang Paneh jo Bungo Tanjuang dalam daulatan Sungai Rotan. Yo. Angek paneh buliah balinduang, suko nak kamo diadoan. Yo, bana. Tantang sitinah kato samo-samo kito pakaian. Yo. Tantang rinjang tangan lewat sambah, kito sandakan ka nan gadang, kito gantuangkan ka nan tinggi. Kandak buliah pintak balaku. Yo, bana. Kan model tu bunyi tadi nah, Ketua. Yo. Baa dek Ketua tantang nantun? Yo. Kato sajo nan baru bajawek, rundiangan alun bakumbalian, istirahaik nan babintak. Mangko istirahaik nan Ketua mintak, nan dak mancari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Baiyo bamolah, bamufakaik basudaro. Kini baitulah, Ketua, dek ambo ado sorang baduo, manunggu lu, Ketua, sabanta. Sampai, Ketua. Sampai, Ketua. Dek pemuda. Ado sorang baduo. Ini bitu mangko undangan pemuda mah. Yo. Digajah samo dilapah, samo dicacah. Yo, banyak ko bagi mambuek, samo bagi dicacah. Kalau lamak makan ko, yo, itu punya pemuda. Lamak makan tu dipayon, cari payon. Ambo payon ah? Yo. Bawah. Ketua. Bana. Babelok-belok aia di balai akaik, suruiknyo ka muaro juo. Babelok-belok kato mupakaik, ambo juo mamulang bakeh pemuda lek mah. Sampai, pemuda. Sampai tu, ah. Kecek pemuda dia. Babelok-belok aia di balai akaik, suruiknyo ka muaro juo. Babelok-belok kato mupakaik, suruiknyo pemuda juo. Iyo. Ini betul, Bang Mario. Iyo. Lai cari mana kan jo baliak, pemuda. Sama kapek. Ketua. Yo. Ketua nan ambo mimbau. Tapi sungguahpun ketua nan maimbau, sipeknyo sagalo urang nagari. Yo. Alim, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, kapalo desa, keamanan, kapalo dusun, Yo. anak mudo matah, kapalo mudo tetenyo. Yo. Bahwa bakia bamulai basudah. Tempo di awai tadi, ketua pemuda manatang rundiang kabake ambo. Yo. Alah bah rundiangnyo. Tantang lakuang batinjau kalam ka basigi. Kok ilang lah tahu rimbonyo, anyuik lah tahu muaronyo. Naiak satingkek lai tantang sitinah kato. Sabalun kato ka disabuik, rundiang ka dibaco, yo dibawo nek taratik babunyi lih. Bapia bakurenah, balelo bakobeh, badaik babicaro. Maupo tampannyo. Dihunjamkan lutuik nan duo, ditakuakan kapalo nan satu, disusun jari nan sapuluah, diangkek tangan, dilewah sambah, sambah manyambah namokan, di sinan kato dilaluan. Baa nyo lai kini, samaso lai, kok murah tampek nan indak, maha tampek nan lai. Samaso lai batimbun-timbun, lai indak mako bakandak. Kampuang paneh jo Muaro Tanjuang, dalam dalutan Sungai Rotan. Angek paneh buliah balinduang, suko nak kama diadoan. Tantang sitinah kato samo-samo kito pakaian. Tantang renjang tangan lewah sambah, kito sandakan ka nan gadang, kito gantuangkan ka nan tinggi. Kandak buliah pintak balaku. Kini baitulah, Ketua. Suatu kato ka manjawab, kaduo rundiang ka mamulangan. Pulanglah dek Ketua rundiangan pangka tadi, baa pamulangan Ketua, kami ateh namo pemuda-pemudi Kampuang Apa lah samo di dalam rumah. Sampai, Ketua. Iyo. Oh, cameh ka anyuik tagamang ka jatuah mah, eh? Insya Allah, sado yang ado. Kawan lah, Ketua.